Wel Gwyn, da ni'n sefyll ar hen safle cyffordd Pontarddulais a'r rheilffordd da ni'n mynd i ganolbwyntio arni rwysos yma di'r un o fan hyn o Bontarddulais lawr i Abertawe a'r Mwmbwls. Da ni'n sefyll yn union ar lle yna lein dwbl. O'n grossing fan hyn wrth gwrs ac yr orsaf tu cefn i ni ymhig y gyffordd fel petai. Lle prysur iawn. A mae rhywun yn gallu dychmygu y llwybr o'n blaen ni. Wel, mae o'n dal yna i raddau, dydy. Mae o'n weddol glir i weld fan hyn beth bynnag. Fod yr orsaf wedi newid, mae yna stafell aros yma o hyd, ond aros yma meddyg mae pobl y dyddiau yma. Oedd hi'n brysur ofnadwy yma, yn doedd? Oedd hwn yn drychanllid. Wel, oedd wech gwaith tin yn Pontarddulais, oedd foundry yma, a oedd chemical, oedd rhain yn cael ei bwydo off wrth y station Pontarddulais. Popeth oedd yn y mewn a do mas oedd yn mynd o'r station. Oedd dim loris i gael dyddiau yna. Oedd 5 station rhwng Pontarddulais ac Abertawe Victoria. Oedd yna 5 station. Oedd yna halt a Grove's End, halt bach oedd yno. Mae gyda chi gwrseinon, ac wedyn Gowerton, tre gwyr na wrth gwrs, Gowerton, Dunfant, Cledrau, Mumbles, Swansea Bay a Victoria. O'n i'n mynd lawr ar plant am 10 gloch yn nos i gyfarfod y trein nos Sadwrn a 10 gloch i gael eich papurau. Ac o'n i'n rhedeg lan trwy'r bont a y bobl i gyd yn aros ar y rhewl fawr a'r siopau i gyd yn yr agor ychwanegol, a bob yn aros am y Saturday night paper ychwanegol. Ac yn enid y row station lan trwy'r bont a gwerthu papur ar y ffordd. Yn ystod y tymor rygbi, un o'r uchafbwyntiau'n sicr oedd taith ar y tren i'r Alban. Gweld y trains wedyn ni, pryd oedd y Cymru yn waren yn Scotland. Oedd y trains yn dod nôl wedyn ni yn y panawn di Sul. Ond oedd dim, o'n i siglo llaw arnyn nhw, o'n i sefyll oedd y gats, siglo llaw ond oedd y boys wedi blino i gyd. Ie, mae'n dda, mae dim ond bob 2 flynedd oedd y trip yna'n digwydd. Ond nid tu ar gogledd da ni'n mynd heddiw, ond i'r de. Unwaith y byddwn ni wedi croesi'r ffordd. Wrth i ni adael cyffordd Pontarddulais, mae rhan gyntaf'r daith yn weddol syth a gwastad. Ac wrth i ni ffarwelio a diwydiannau'r bont, mi welwn fod traffordd yr M4 erbyn heddiw wedi hollti llwybr y lein yng nghyffiniau hen safle glofa Grove's End. Gorseinon, bellach wedi newid yn gyfan gwbl. Adeiladau'r orsaf, y llwyfan, y signal, y bont a'r Cledrau. Y cyfan wedi diflannu. Ac erbyn heddiw, does dim ar ôl ond atgofion. Wel, da ni'n cerdded ar wely'r hen dracs, a hynna braidd yn beryglus oherwydd mae'r briffordd di cymryd drosodd yn tydi? Wel, pan gaewyd y lein, fe gymerwyd drosodd i safle i greu ffordd newydd. A da ni wedi cael llwybr eitha cyfleus beth bynnag fan hyn am munud. Mae rhywun yn gallu dychmygu y trenau'n gwibio heibio fan hyn, Gwyn? Wel, dyma beth am gwibio, ambell i dren teithwyr yn gwibio falle, ond llawer iawn o drenau nwyddau yn mynd mwy araf ac yn swnllyd a'r wageni yn taro'n erbyn ei gilydd fel oedd nhw'n dechrau stopio ar i'w sŵn siantio. A newedig y darn gogleddol yma o'r lein heddiw, mi roedd hon yn fwy diwydiannol. Mae'n dal yn brysur. A mae'n dal yn brysur. Cymeriad y lein yn newid o fan hyn i lawr. Felly, tre gwyr nesa? Tre gwyr nesa. Ffwrdd â ni. Mlaen â ni.
Felly dyma ffarwelio a hen orsaf gorseinon ac ymlaen ar daith. Ar un adeg yma yn Rhegwyr, roedd yna ddwy orsaf, da chyffordd y lein i ben clawdd ar y chwith. Ond erbyn heddiw, dim ond gorsaf yr hen GWR ar y lein o Abertawe i Abergwaun sydd ar ôl. Be oedd ar y safle yma felly, Gwyn? Wel, y gyffordd fan hyn, Arfon, a'r lein i ben clawdd. Pryd geirwyd y lein yna felly? Wel, yn derfynol yn 52 i nwyddau, oedd wedi cael cyn y rhyfel yn y 30au i deithwyr. Ac mae'n lein i mynd syth ymlaen? Ydy. Mae'r hen orsaf a'r bont wedi hir ddiflannu, ond chwarae teg i'r cyngor a'r awdurdodau, mae safle'r hen lein yn cael ei pharchu. Ac amball un ag atgofion melys. Push and pull o'n i galw'r trein, achos oedd y trein ffili troi rownd chi'n deall, sy'n edrych lan i'r bont. Push and pull oedd achos oedd e'n pwysio ni lawr i Swansea Bay i Victoria, a oedd e'n tynnu ni nôl i'r bont. Mi lawr i Victoria, oedd e'n gret, o'n i gyd yn pennau mas trwy'r ffenest yn disgwyl ar bopeth oedd e'n mynd mlaen. Ond dod nôl, dipyn o ddiflas, oedd e'n tynnu nawr, a oedd y gwynt yn wrthi nôl, o'n i gyd yn gorffod fel plant mas ar pennau. Ond wrth gwrs oedd y sand a'r mwg i gyd o'r loco nawr, yr engine de. Yn dod nôl i'n llygen ni, chwel. Erbyn o'n i'n cyrraedd y bont, o'n i'n ffili gweld dim. Oedd e fel sand i gyd yn y clygen, o'n i'n blind. Wrth adael Tregwyr, mae'r tirwedd yn newid, gyda llwybr y lein yn troelli ac yn disgyn yn raddol trwy'r coed tuag at Dyfnant, Cledrau a Bae Abertawe. Wel, Gwyn, dyma'r cyfan sydd ar ôl o hen lwyfan gorsaf Dyfnant, ond bod y trena di peidio, mae yna drafnidiaeth ar hyd y tracia yma o hyd. Ond prysur iawn, peryglus iawn ar y degau, mae yna feiciau mynd nôl ymlaen yma. Ydy, mae'n bosib mynd cyn bellad a Abertawe ar gefn feic rwan. Ydy, meddwl nhw, ydy. Pryd oedd y tro dweitha chdi bod ar feic? Dim ers oes y tren stêm, Arfon, dim ers oes y tren. Mae nifer o hen ganghennau'r rhilffyrdd wedi ei hail agor fel llwybra beicio, dan nawd systrans. Elusen a 15 mlynedd o brofiad yn paratoi llwybra beicio, cofiadwy, deniadol a diogel. Ond dwi'n i ddim pa mor ddiogel ydy'r llwybr yma efo ni'n dau o gwmpas. Bod na bron i 20 mlynedd ers i dren ddod y ffordd yma, mae enw'r dafarn yn dal i'n hatgoffa o'r rheilffordd. Yma fe gawson ni sgwrs efo gard a fi'n gweithio ar y lein. Bob dydd Iau, oedd na ddoi bocs mawr pren dyn ni, a chain yn mynd rownd i'r brec a cloiau. O'n i'n cloi drws y tren, a na llyfr da fi. Oedd pawb yn ffasino am ei pai bob dydd Iau trwy mynd hyn. Bob station, o'n i'n rhoi y pai mas i Llandrindod. O'n i'n tynnu'r bocs yn rhydd ala fe nôl i Abertawe. Oeddech chi ddim poblogaidd iawn felly? Do, bob dydd Iau, o'n i'n ffod cloi'n unan mewn. A fel o'n i'n mynd nôl, o'n i'n codi lloi bach lan. Bob station just, mewn sache. A wedi clwmyn o'r raff, o'n nhw'n gallu sefyll, ond o'n nhw'n mewn fel sach. Ond ambell weithio, o'n nhw'n dod yn rhydd yn y tren. A y drws y corridor yn agor, a lawr yn nhw y corridor. A wneud sŵn ofnadw, pawb yn sgrechian.
If fi'n mynd rownd yn y station arall, wedyn i droi nhw rownd a cwrso nhw'n ôl i'r trein. Wel, oedd bobl yn dod â basgedi o clemenod i fi, a roi anel coron i fi, iddo fi, i adael nhw mas yn Bilth Road, neu Llandrindod, neu Craven Arms. A un tro ni wedi gadael y pigeons yma, y clemenod mas. Maen nhw'n dod mewn i'r trein yn lledfan mas. A ni trial cael nhw o'r trein yn gael nhw mas. Wel, mi oedd y teithwyr yn cael golygfeydd godidog yn dod nhw, Gwyn. Wel, oedd yna gallai falle bod nhw ddim yn llawn werthfawrogi bob tro, chwaith. Mae bobl yn darllen papur a cysgu. Mae'n chwaith. Dyn ni'n gwreiddio? Dion y man o gwreiddio? Ydy, mae hwnna o gwreiddio. 8 ar un ochr, 8 ar y llall. Ie, Wedi arwydd o cad yna. Wel, 8 milltir a bod o'i weld o'r ddau gyfeiriad yna. Ddim yn golygu bod ni ryw hanner ffordd felly. Wel, fel mae'n digwydd, mae hynny hefyd yn wir. Achos da ni'n siŵr o fod tua hanner ffordd rhwng Pontarddulais ag Abertawe. Siwrne o'n nhw'n gweithio wedi yn y cwrdd bod y trip yr ysgol Sul yn mynd lawr i Abertawe yn y tren. Oedd hi'n nefoedd. Oedd neb o'n i wedi bod yn y tren. O'n i just o mas o'r ryfel. A meddwl am y trip. O'n i'n ffili aros. O'n i'n ffili cysgu'n gloi. O'n i'n moyn popeth i ddod mor gloi. A dwyrnod i ddod mor gloi. A wedyn ni, y dwyrnod yn dod. Pawb nawr i gwrdda bwys tafarn. Trip ysgol Sul oedd hwn. Ond oedd y trefniadau yn gweud sefwch rai bys y fountain, rai bys y king, rai bys y farmers, a wnawn ni gyd lawr yr ewld yn gilydd i'r station. Ac o'n blaena ni, dyma oedd yr olygfa oedd yn disgwyl. Yr olygfa gynta. A trip ysgol Sul. Ni'n cael golwg o ben y wal yma fan hyn. Dacw olwg ar y môr am y tro cynta. A dyma sa lefel y trac hefyd, ie? Ie, achos oedd y trac yn mynd dros y ffordd a'r bont gweddol uchel. A mae'n posib gweld darn o hwnnw, mae'n troi i'r chwith, mae yna ddarn go uchel i gyfateb â hwn, ochr draw. O'r pwynt yma hyd at orsaf Victoria, mae'r lein yn rhedeg mwy neu lai ar y traeth. A'r llwybr beicio yn canlyn yr hen lein yn weddol ffyddlon. O, dyma ni, Gwyn, nid diwedd y daith yn diwedd y lein. Da ni ar dir y ganolfan hamdden yma yn Abertawe. Dyma wrth gwrs oedd safle gorsaf Ddigon agos, ia. Victoria. Mae'r map ma fo fi. Da chi gweld rwla cyfarwydd yma? Mae'r adeilad bach yma fan hyn. Droi o gwmpas. Gyntaf dyma safle'r orsaf ei hun, a draw'r ochr draw'r ffordd mwy cil amser neu,
Capel Abertawe, York Place. Wedyn, yn y llun mae gen i fan hyn, mae cornel yr adeilad yma i weld drwy'r orsaf fel petai, a hwnnw i weld draw fan ar y gorwel. Hwna'n glir iawn ydy. A mae hwnna'n glir iawn. Fi gafodd yr orsaf i bomio yn ystod yr hyfel yn Do. Chwalu lot o'r gwydr, oedd ar y to, oedd ar un o ddim atgyfeirio na gwario dim yn ei wedyn. Oedd y lle yn ddigalon braidd, wastad. Ac orsaf bren hefyd sy'n ddiddorol? Wel, heirn a'r adeiladau'n bren, ie. Ac oedd y gwreiddiol yn bren hefyd. Dibynnu lot o'r bren ar hyn ddyddiad, mae'n rhatach yn dweud. Wel, fel o'n i'n dweud, yma diwedd y lein. Be oedd yn digwydd wedyn? Lle oedd y tramiau? Oedd tramiau draw fan hyn, just dod allan o'r orsaf a croesi'r ffordd mwy neu lai i'r safle wancw. Wel, awn ni ar drywydd y tram ta, i weld os yna unrhyw olion ar ôl yn fanna. So ddim tram na, fydd yna, mae'n hynny wir. Roedd gorsafoedd bach yn britho'r lein rhwng Abertawe a'r Mwmbwls, 10 ohonyn nhw. Mae yna bron i 200 mlynedd ers i reilffordd y Mwmbwls agor. Fe newidiodd ei gwedd sawl gwaith yn ystod y cyfnod yna, ac mae yna nifer o drigolion Abertawe yn dal i hiraethu ar ei hôl. Ysgofio'n melys iawn i'r wir. Wedi bod yn cered ar yr afordir, o'n i'n cael pwl o hireth. Wel eisiau'r tren, a'r tren bach y Mwmbwls, wrth gwrs. A'r M o fai mynd gyda Abertawe. A dechrau'r 60au, diwrnod tywyll iawn. Ionawr y 5, 1960, cael y tren bach. Lawr. Twristiaeth a hopeth i gyd. Beryl sydd brofiad oedd siwrne ar y tram yma? Wel, oedd e'n siwrne hapus, oedd pawb yn cael hwyl y fe, disgwyl mlaen i fynd i'r traeth. A llond y lle, oedd pawb yn llond ar mamau a'r plant a popeth i gyd, oedd e'n gret. Mae rhywun yn tueddu feddwl am y tram fel rhywbeth twristiaeth, rhyw drip twristiaeth, ond nid yna be oedd y lein yma. Oedd e'n defnyddiol i'r bobl yn dod o Dod o Mwmbwls i siopa, neu oedd Mwmbwls ddim cymaint o le patyn ni, chwel, a wedyn ni... A bobl yn mynd lawr i Mwmbwls, rhaid byw na, wrth gwrs yn defnyddio, rhaid yn byw na, ddim cerbydau fel sy'n awr, efe. Na fel oedd yn mor llawn, oedd yn mynd yn ymyl, oedd yn mynd yn gyson iawn, chymod, lad a lawr trwy'r dydd, allan ni feddwl. Pa mor ddiogel oedd y tram o'na ddamwynia? Oedd. Oedd siglo'n bach, oedd e? Broblem fwyaf oedd ar wan i'r san, oedd yn felly nhw wedi cael gormod o ddiod. O, diod. A fi oedd stori bod nhw'n cario un mlaen jocyn ar bar blaen y tram. I weld os oedd meddwyn ar y lein. Ond oedd llawenydd mawr oedd y llawen. Wel, dyma ni Gwyn ar y bont yn gwynebu hen orsaf Victoria Abertawe. Ac unwaith eto, dwi chael un anodd iawn i ddychmygu ar un adag, mi roedd na 3 gwahanol math o drafnidiaeth yn mynd o dan y bont yma. Oedd hollol. Oedd lein o Bontarddulais mwy na lai lle mae'r palmant, 2 lein, lled y palmant a chydig chwanegol. Wedyn oedd na wal gerig, rhywun peth o hon, ac ar ochr draw i'r wal oedd lein y Mwmbwls. Ar ochr draw i lein y Mwmbwls oedd y ffordd fawr. Oedd hi'n llai'r adeg yn ei gwrs. Oedden nhw'n cael traffath efo'r tywod o gwbl? Oedden yn bendant. Lle chi ddychmygu yn adeg y stormydd, oedd y gwynt yn chwythu'r tywod dros y wal yma ar y Cledrau, oedd hynny'n broblem, ac wrth gwrs i berfeddion yr Injan Stem, hynny ddim lles o gwbl.
Gwyn, da ni wedi bod yn cerdded ar hyd hen lwybr rheilffordd y Mwmbwls ac mae yna arwyddocad hanesyddol aruthrol i'r lein yma, yn does? Bendant, mae y lein yma yn unigryw. Hon oedd lein gynta'r byd i cario teithwyr. A dwi'n credu bod neb yn dadlau'r pwynt yna. Fe digwyddodd hynny yn 1807 a Cyfle yn tynnu'r cerbydau amser ni. Ac mae'n agawnt hefyd bod ambell i hwyl ar un ohonyn nhw, bod y gwynt yn chwarae ran hefyd. Ar ôl hynny, fe gariwyd teithwyr gan ei beiriant ager, Injan Stem, ac ar ôl hynny trydan. Petai ar agor heddiw, fe oedd yna deithwyr yn dod yma o bob rhan o'r byd, achos mae yna ddirodeb eang mewn rheilffyrdd heddiw. A fysa bobl yn twrio yma, dwi'n siŵr, o'r America, o'r cyfandir a phob dim, jyst i gael daid bod ni wedi bod ar lein gynta, lein hanner byd erioed i gario teithwyr. Moduron sy'n meddiannu safle rheilffordd y Mwmbwls heddiw, ond mae'r hen bier wedi llwyddo i oroesi heb fawr o newid. Ac yno mi wnes i gyfarfod â Mair Griffiths o Pontarddulais, a fi ar un adeg ei hun yn gweithio ar y rheilffordd. Yr unig ferch ar y pryd ymhlith yr holl staff. Pan o'n i'n blant, o'n i wastad o'n o fe. A ni'n mynd nôl wedyn, a felly fydde'r môr wedi dod mewn, oedd y golygfa'n beautiful, oedd yr haul ar y môr, oedd e'n lyflu. A o'n i'n enjoyo'r tren bach. Wel, da ni yma ni star y pier, da ni'n clywed sŵn y goleidi yn y cefndir. O'na lot o deuluoedd o'r bont yn dod lawr yma am ddwrnod, am bnawn, falle? Oedd. Oedd tren yn mynd am 10 munud i ddoi. A oedd yr mamau yn dod ar hwnna, wel, o'n i'n fisi, dim ond bwco tickets o'n i, chmod, a dod i'r prams a'r pushers yn y gads fan, a popeth mewn yn y prams. A nhw, mae'n nhw'n eistedd wedyn, wel, o'n nhw'n mynd mas yn Swansea Bay. A dim ond croesi'r rheilffordd, a dan nhw, a porter yn mynd o'n gros, o'n nhw ar y trath, chmod. Wel, dyma ni Gwyn, diwedd y daith. Rhaid mi ddeud, dwi wedi mwynhau y siwrna yma. Cyfuniad o'r tren a'r tram, a'r amrywiaeth daearyddol o'r mynydd i'r môr fel petai. Mae'n bechod bod ni wedi colli'r lein yma. A blerwch dwi'n credu sydd wedi creu y peth. Wedi colli, mae Cymru wedi ar ei cholled o hon. Bechod mawr. Wel, mae cri'r gwylanod uwch yn penna ni, gan bod ni ar lan y môr. Dwi'n credu bod ti'n bryd i ni gael rhyw hufen iag i'n chwilio am y lein nesaf. A falle bod ni'n well i mi brynu tro yma Arfon, credu. Dwi'n meddwl hefyd. Dwi'n credu digon o baneidia o de chdi. Do. Y gyfres.